Topa Jesu in keimah lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi, cih kamciam gil mahmah pia hi. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Lai Siangtho masa sungah nungzuipite in lungdamna thu nuamtak le nawngkaina om lo a a tangko theih nadingun Kha Siangtho tawh kidim deacon i cih sagih teng telkhia uh hi. Tua lakah Stephen pen biakna le upna hangin a nuntakna a pia masa pen hong hi a, Kha Siangtho tungtawnin Pasian nasepna a tangzaina hong kilang semsem hi. Tua pen thu i naute, Pasian na i sepna ah thuzuite in hong cikpiat uh sum le pai, sumpite bangzah in thupi a, mizawngte i huhna bangzah in muibun hiam cih i mu thei. Tua ei tu laitakin thuzuite in i hawmkhiat ciangin, i sum le pai cikpiatte i hawmkhiat ciangin ah Pasian mai le mite mai ah a kilawm pen ah i zek siam ding kisam mahmah hi. Tua manin pawlpi sungah sumpi tawh kisai in ah panmun a neite in i thuman mahmah ding le Kha Siangtho kimakaihsak a pilvang takah i zat i zek siam ding kisam hi cih thu Misiangtho Stephen in ah a sihna tawh eite hong hilh hi. Tuate in i maban ding vive ahi hi. A siangtho nihna sungah i lamte in a nilkhiat suang pen innkiu suang bulpi hong suak hi a cihna thu i za hi. David kumpipa in biakinn a lam ding a khuan a neih loh hang, biakinn lam nading a kisam teng khempeuh siamte in a bawlkhinsak lo hi. A tapa Solomon kumpipa in biakinn lam hong kipat tak ciangin ah nasemte in suang kiukawi nei khat pen a zat nading thei pak lo in a nilnil uh suang pen innkiu suangah hong koih uh ciangin ah hong kituak lilian bilbel ahih manin ah nasemte in ah hong zong thei pan uh hi. Judah mite in vantung innpi tun nading Topa Jesu kul lo, kisam sa lo in Jerusalem khua khuanawl Calvary tungah a nil uh hangin, tua na nil mang na thah lo uh Jesu Khrist in ah innkuan innkiu suangbul hong suak hi, ci-in ah hi. Sawltak lian 4 neu 11na ah Peter le John in ah Israel mite i mai-ah a khelhna uh hong tangko piakna pen kuamah in a thusim khol loh mite innkiu suang bangin milian, mipil, mithupi le Pasian mizat suak thei hi, cih tunin a thang in phawk hi. Amaute lo tawh thu a piang thei lo, a kivaihawm thei lopi in hong piang thei hi, cih thu zong telsiam ni. Tua hi a, tuni thu i nate Topa in tuni nang le kei zong a pawlpi sungah innkiu suangin hong zang ahih manin ah i angtan mahmah ding ni zong ahi hi. Topa hoih hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in keimah i lampi, thuman le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi, hong ci hi. Topa Jesu in a sihna le a thawhkikna tawh a sialsa lampi a lak ding le lungdamna thu a tangko dingin a pawlpi a kibakho Petru upna suangpi tungah hong lam hi. Tua pawlpi pen Noah tembaw tawh hong genkhol khin hi. Noah te innkuan in tuicin pan a suahtak nadingun Pasian in lampi khat bawlsak a, tua in tembawpi, suahtakna tembawpi ahi hi. Tua gupkhiatna tembawpi sungah a om ganhing khempeuhte in Noah i ukna nuai-ah om dimdiam mah bangun, gupkhiatna tembawpi ahi Catholic pawlpi sungah zong ei mivom mikang minam kim om hang a, a lianbel siampipa ukna nuai-ah Topa khat, upna khat, tuisawpna khat bek umin i om dimdiam hi. Hih a lungdamhuai thu pen Misiangtho Paul in ah Efesus khua a thuzuite kiangah, tua pawlpi in Khristu pumpi hi a, Satan na mu kitawng kikhel loin na khempeuh a kicingsak pa kicinna hi, ci ngen. Efesa a lian 1 neu 10. Tua manin a thu i nate Topa Jesu in ah Keimah in Pa tawh pumkhat ka hi uh hi. Kei hong um mi in ka sep ka bawlte sem ding a, tua sanga a lianzaw nangawn zong sem lai ding hi, ci-in hong kamciam hi. Cihnopna ah nungzuipite in Topa nasepna mabante Kha Siangtho Pasian panpihna tawh zomto suak ding a, leitung a bei dong lungdamna thu tangkona kitatsat lo ding a cihna hi. Tua pen Topa Jesu in a si tawh a leisa pawlpi, nungzuipite le amaute za laihte in zong lungdamna thu tangkona ah Topa Jesu mah bangin gimna, tawlna, bawlsiat zetna le sihna nangawn thuak ding a kisap le thuak ding, luangkham ngam ding, luangkham ngam ding kisam hi, cihnopna ahi hi. Tu unaute, Khristian nuntakna ah teeltuam Israel mite in kum 40 sung tawntung sengel gam sungah gimin tawlin gilkial dangtak lungleng khuangai in hong om ciangun Topa in San Tuipi kantanpih in a galte a zawhpihna, lo kho lo sing pua lopi-in an le tui a piakna le sun le zanin cingin a makaihnate phawk ding sangsikin Egypt gam nuntakna lui lamah lunggulhin hong om kik uh ciangin Moses in Joshua kiangah, Joshua, tha inla hangsan in. Bang hang hiam cih leh a pu a pate uh tungah luah dinga a kamciamsa gam lutpih in. Na mai-ah Topa mahmah hong pai-in nang hong nusia lo, hong taisan lo in ah hong ompih tawntung ding hi. Lau kei inla lungkia kei in, ci-in ah tha hong pia ngen uh hi. Tua bang thu unaute, tu laitakin ei Khristiante in zong i nisim nuntakna ah gimna, tawlna le lungkham dahnate i tuak ciangin Pasian tungah i muannate lummei bangin a thengsak loin hong piak lungmuanna le khamuannate khahsuah kei ni. Topa Jesu in hih leitung pan vangam a kai khit ciangin a nungzuipite in zong ama thuak bang le a tuak bang teng mah a thuak ding, a tuak ding a genkhawhsa sinsen a sehsa ahi hi. Tua manin Pa Pasian le ama tungah nungzuipite in a ukkhiat loh ding, a muankhiat loh nadingin keimah in note tawh leitung a bei dongin kong omkhawm ding hi, ci-in ah hanthotna piaksa ahi hi. Tua banah Mi Siangtho Teresa of Avila in bang ci gen lai hiam cih leh, hih leitungah Topa Jesu in ama tang dingin, ama khut le khe dingin nang le kei hong zang nuam hi. Amah bangin cina luna meigong takah mizawng daipamte, mi simmawhna a thuakte hehpihna mit tawh i et i muh theih ding le i huhsiam ding hong deih hi. Amah bangin i paipaina munah lungdamna thu tangko in thupha i bawl ding, leitung ci leitung khuavak ding le mite in ama nungzuisak a, a pawlpi ama pumpi i lam nadingin nang le kei hong zawl lai hi, ci-in ah tha hong pia ngen uh hi. Tua manin unaute, Moses le Joshua in Israel mite Egypt gam saltanna pan ciamsa Kanaan gamah a tonpih mah bangin ei Khristiante zong mawhna khuamial sung le Satan dawimangpa koltan sihna kuampi sung panin Topa Jesu in khuavak nuntakna le vangam nuamah hong tonpih hi, ci phawksiam ni. Tua hi a, thu unaute, a bei thei lo Topa hong itna le hehpihna in kip tawntung a, zingsang nisuak bangin thaksuak den in, ama tung bekah lametna ka nei hi, amah a muang mi khempeuh ading Topa hoih hi, ci tamlawhna Pasian kammal tawh thakhauhna la kik ni. Kamsangpa Jeremiah in Jerusalem khuapi galte khut sungah tungin Israel mite saltang khin a, mun siangtho khempeuhte a kisuksiat khit ciangin Topa tungah a lametna a kipsak lai mah bangin, tulaitak Covid-19 natna gilo hangin ah tupna geelna le nasep silbawlnate maban kizom thei nawn loin, i dinkhawl hang Topa tungah i muanna le i lametnate ni bang tangsak ding ni. A dah a kap mite tungah lungdamna hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh mopa in monu tungah a lungdam mah bangin nang hong bawlpa in nang hong tenpih ding a, na tungah na Pasian a lungdam ding hi, ci-a Isaiah kamsangpa in Israel mite a hehneh mah bangin tuni nang le kei zong i zaksa lungdamna Pasian kammalte tungtawnin hong hehnem hi cih phawk siam in ah tha lak siam ni. Topa tawh kithansuaksak ni. Kum 319 lai in ah Sen gamah missionary a minthang mahmah Mr. Hudson Taylor in ah a teek a guai khit bangmah a sem zo nawn lo a hong om ciangin ah eite tungah a ciapteh huai kammal hih bangin ah hong nusia lai hi, hong genkhia hi. Mantuanglaite in bang ci hiam cih leh lupna tungah naungek bang om tak ciangin ah, naute aw, bangmah sem zo nawn lo, ka simsim ka thalakna Lai Siangtho nangawn sim zo nawn lo, thu zong ngen zo nawn peuhmah keng, a gimin gim, a tawlin tawl ing, kimanna zong nei nawn peuhmah keng. Ahi hang nawite naungek in a nu ang sungah lungmuang taka a om hithiat mah bangin, kei in zong Topa khutkuang muanhuai sungah ka nuntakna ka ap a, Topa tawh ka kimuh kik ding lungmuang takin ka ngak hithiat hi, cih Topa tawh hong kihehnep siamna thute tunin nang le kei in zong amah bangin ah i hehnem siam ni. Bangmah i sep theih nawn loh ciangin zong, kimanna i neih nawn loh ciangin zong, Topa hoihna muan siam tawntung ni. Topa inn sungah tenga ama phatna la a sa den mi in thupha ngah mi ahi hi, cih zong phawk in ah, Siangtho Paul in ah Philippian thuite kiangah a tawntungin lungdam tawntung un, cih a piang tha la ni. Tuni Topa Jesu in ah lampi, thuman thutak le nuntakna ahihna thu tawm khat tawm kik ni. Topa Jesu in vantung pai nading lampi a thei bek hi lo in ah, amah mah in lampi ahi hi. Amah lo Duangpa kiang pai nading lampi om nawn lo. Amah in a tawntungin thuman thutang bek hi lo in ah, amah mah in thuman thutang ahi hi. Amah in hong ompih kei leh nang le kei nuntakna thuman thutang cih om thei lo ding. Zuau thu bekbek tawh kidim ding hi. Amah in nungta in midangte tungah nuntakna a pia bek hi loin, amah mah nuntakna hi a, mihingte in ama kiang lo buang a nuntakna ngah theih nading thu om lo cih zong a ciang a pai in hong theisak hi. Ama a om lohna munah nuntakna om loin sihna bek om ding hi. Pawlpi a nungta Jesu pumpi le a thawhkikna tawh a lamthak Pasian biakinnpi hi a, Kha Siangtho in eite pen tua biakinnpi lam nadinga a kizang, a kimang ding, a nungta zuamte hong suaksak hi. A thoto hong gumpa tungah bangzah takin lungdam huai hi hiam? Topa Jesu in Pilat mangpa kiangah, keimah in thuman thutak teci a pang dingin hih leitungah kong pai hi, ci ngen. Tua thuman thutak a deih mi khempeuh in keimah aw ngai uh hi. Tua in a dang hi loin amah mah Messiah hong pai ding ahihna pen Abraham pan Moses le kamsangte tungtawn ah Pasian hong piak thu khempeuh a cihnopna hi. Tuate lakah Topa in Sinai mual tungah Moses tungah a piak Pasian thupiak nam 10 le Kha Siangtho makaihna tawh nu pawlpi hong hilh thu khempeuh zong a cihnopna ahi hi. Keimah in ka Pa thupiakte zui-a hong itna sungah ka om mah bangin note in tua thupiakte na zuih uh leh ka itna sungah na om ding uh hi. Note in kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in zong eite kiangah hong gen phapha lai hi. Tua Topa Jesu hong gensa thute le a pumpi ahi Catholic Siangtho Pawlpi in a hong hilh thu khempeuh zong thuman thutak ahi hi. Phawk siam ni. Um khial loin um lah kei ni. Um taktak ni. Zui-in nuntakpih ni. Topa Jesu nuntakna ka hi a cih ciangin ah sacrament thu nam sagihte zong a cihnopna ahi hi. Topa Jesu in eite ading a sihna tawh hong gupkhiat banah vantung gam nuam i tun theih nadingin sacrament thu nam sagih hong pia hi. Mihing suahna hong la Pasian Tapa Jesu in ei mihingte Pasian tanu tapa i suah nadingin ah tuisawpna sacrament lampi pia hi. Topa in a sisan tawh mawhna a maisak mah bangin nisim i bawl mawhnate hong maisak nadingin mawhsutna sacrament pia hi. Khristian nuntakna Topa deihna bangin nungta a, Khristian picingte i suah theih nadingin Christmas hanthotna Kha Siangtho piangna sacrament pia hi. Gilkialte a na vak mah bangin kha le taksa a ding siangthumpi sacrament hong pia hi. Cinate a damsak mah bangin kha le taksa dam nadingin cina Sathau Siangtho luhna sacrament hong pia hi. Topa Jesu in a pawlpi a si tawh a lei zi a a tenpih mah bangin nupa kilethana sacrament tute hong pia hi. Topa Jesu in biakpiakna a pia den tawntung siampipa hi mah bangin ei i nu pawlpi a dingin ah siampi suahna sacrament tu hong ompihna tawh hong pia lai hi. Tua hi a thu i unaute, i lampi Topa Jesu in ama thumanna tawh hong tonpih den a, ama nuntakna tawh hong nosuaksak den hi. Mi siangtho tampite in ama nungzui in Topa tawh mangkhawm hi. Eite in zong i mai-a om tai kidemna kung i tun dong lungkia loin tai ni. Itna le ngaih teng, it le ngaih teng a omna lungdei teng li bang cinna thangvan sausiang tuam i tun dong lampi thuman le nuntakna phungpi ahi Jesu i Topa mitsuanin nei den ni. Pa Pasian a kiteh theih loh ama hehpihna sungah eite tawh hong sam a, uptheihna thupha hong pia ahih manin i hamphat mahmah lam tuni-in a telsiam ni. Bangmah in susiasak tuak kei ni. Hih gimna tawlna le lungkhamnate in susiasak kei ni. Covid-19 gimna tawlna le tua degusak kei ni. Tua manin nisimin Topa tungah lungdam i ko tawntung ding ahi hi. Hih a lamdang ama hong itna, hong ompihna, Topa hong itna thu a za a ngai mimal khat ciat tungah Topa